Shalom, ras mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Tetap semangat, salam sehat man banta kerina. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda, sikataken bujur man Tuhan, mari dage sipuji Ia alu ras kita rende. Bagi keleng ate orang tua, nandangi kita anak-anakna, bagi me keleng ate Tuhanta, nandangi kita buah atena. Malem tuhu ban keleng atena. Bagi terang matawari bage, nerangi doni lanai gelap e. Bage me pasu-pasu Tuhanta, nandangi kita buah atena. Malem tuhu ban pasu-pasuna. Sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Bapa si ni Surga. I bas keleng ate Tuhan la erngadi-ngadi igejapken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Jenari i bas paksa enda, Tuhan, seh me paksana kami ngorati kerna KataNdu si badia, si jadi renungen kami, i bas kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami minggu enda. Pengarapen kami, Tuhan mereken kepentaren man kami, guna ngantusi ras ngertiken KataNdu, gelah ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi ogenta i bas PJJ-nta sekali enda, tersurat i bas kitab Kejadin bindu 25, menaken ayat 27 seh ayat 34. Mari dage ras-ras kita ngogekenca Kejadin 25 ayat 27 seh 34 si benaken. Idayaken Esau hakna selaku anak sintua. Duana anak e reh belinna. Esau jadi perburu si beluh, janah riahen akapna tading i bas kerangen. Tapi Jakup biak persinik, dekahen tading i rumah. Adi si Isak ngenan atena Esau, erkiteken ntabeh akapna man bekas Esau erburu. Tapi Ribka ngenan ka atena Jakup. I bas sada wari sanga itasakken Jakup sitik kacang megara, Esau mulih i bas erburu nari. Melihe kal ia. E maka nina man Jakup, "Melihe kal aku, ntah sitik pangan si megara-gara ena." Em sabapna maka igelari ia Edom. Nina Jakup njabapsa, "Banci kubereken, adi iberekenndu bangku hakndu selaku anak sintua." Nina Esau, "Bage-bage, mate me atena aku. Kai gunana aku anak sintua?" Nina Jakup, "Ersumpah dage kam lebe, maka iberekenndu hak kinituanndu man bangku." E maka ersumpah Esau, iberekenna hak kinituanna man Jakup. Kenca bage, maka ibereken Jakup man bana roti ras kuah kacang megara e. Minter ia man ras minem, jenari lawes ia. Bage me si Esau, la kal akapna meherga kinituanna. Seh jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi tema i bas perpulungen jabu-jabunta enda, e me kap seri pengidah. Janah tema enda nuate guna njabap tantangen bas jabu, tantangen jabu bas nikapken generasi erpalasken kiniteken. Perpulungen si nikelengi Tuhan, megati lit si begi kuan-kuan kita sebagai kalak Karo, e me kap ola kita mata-matan, nina me bage. Jangan kita memandang sebelah mata. Ertina balilah pengidahta nandangi kalak si ijumpai kita. Enda biasana rusur ituriken nandangi kalak si mbaru denga erjabu, ikataken maka seri min pengidahndu, nandendu ras si metuandu. Oke. Ertina maka seri pengidah enda mereken sada dampak si mehuli. Ngkurangi perubaten, bage pe banci ikataken ia pe pasti ndatken kedamen i bas ia ndalani kegeluhenna. E maka seri pengidah enda cukup penting i bas kita ndalani kegeluhenta. Hanya saja, tentu seri pengidah enda, erbahanca seri pengidahta tentu labo semudah membalikkan telapak tangan. Terlebih-lebih penilaian manusia, sekalak nandangi si debanna, enda enggo pasti berbeda, me bage. Labo gampang guna kita erbahan sada pengidah i bas memandang sada hal. Katakenlah, aku si ngena ateku lenga tentu ngena atendu. Janah si ngena atendu lenga tentu ngena ateku. Bas memandang sada hal pe labo bali pandangenta. Aku kupandang i bas sisi si enda, kam pandangndu ka i bas sisi si deban. Bagenda me tantangenna, situhuna mesera kal i bas ndalanken seri pengidah enda. Sebab masing-masing kita punya penilaian sendiri, relatif kita i bas menentuken sada hal. Tapi amin bage gia kekelengen ni Tuhan, adi la seri pengidah, tentu lit dampak si la mehuli. Adi enda terjadi i tengah-tengah jabu. Adi la seri pengidah, katakenlah antara orang tua nandangi anak-anakna, enda ngerehken hal si la mehuli i tengah-tengah keluarga. Misalna sekalak orang tua memfavoritkan seorang anak i tengah-tengah jabu. Tentu mungkin dalam pemikiran orang tua labo enda jadi masalah. Apai pe anakku nge, atena. Seri nge keleng ateku, tapi beda ateku jadi, nina orang tua misalna. Tapi timbul pemikiran si berbeda i bas diri anak, me bage. Langa di orang tua e bali nge ateku kelengna nina. Tapi terkadang sikap ras si ilakokenna memfavoritken sada anak. Ngenan atena anak si enda, si nomor sada asangken nomor dua misalna, si dilaki ntah si diberu misalna. Bas orang tua mungkin la masalah erkiteken anak-anak e tetap nge atena keleng. Tapi bas anak e pasti akan timbul masalah, timbul sada hal si erbahanca, barangkali kecemburuan kah, atau mungkin iri hati, merasa bersaing ras si debanna kerinana. Hal enda banci sipelajari arah keluarga Isak ras Ribka. Kekelengen ni Tuhan, bagi si enggo sieteh ras-ras, maka jabu Isak ras Ribka enda, ibereken Dibata anak i tengah-tengah jabuna rindu, tapi kembar. Kembar dilaki. Tapi beda me bage. Biasana kalak kembar secara fisik lit permiripna, lit perserina. Biasana. Tapi Esau ras Jakup enda berbeda, ya, berbeda baik dari segi fisik, bage pe tentu saja dari segi sifat-sifatna. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kenca ibereken Tuhan tuah ku tengah-tengah jabu Isak ras Ribka, bas bertin nari pe, mulai dari dalam kandungan pun sudah ada persoalan. Ya, enggo lit sitik persoalan i bas si e. Janah kenca ia tubuh pe, lit perbedaan-perbedaan si muncul i bas Esau ras Jakup. Esau sebagai anak sintua, erkiteken ia leben tubuh piga-piga paksa sebelum Jakup. E maka Esau enda bentuk fisikna, daging kulana, enda megara ras erbulu. Janah anak si nguda, e me si Jakup, ia la ka bali bagi Esau enda. Ya, ia berbeda ka ras Esau enda kerna bentuk fisikna. E maka, kenca ia reh belinna pe, perbedaan-perbedaan enda pe semakin terlihat arah kegemarannya, arah hobi ras kebiasaan-kebiasaan si ilakokenna. Adi si Esau, ia kegemarenna, tapi keriahenna e me kap perburu, erburu janah meriah ukurna tading i bas kerangen. Ertina ia rusuren ndarat i rumah nari. Ia pendahinna e me kap sebagai perburu. Ertina punya kegemaran, punya keinginan, keriahen ketika ia berada di luar rumah. Riahen akapna i kerangen. E ka hobina. Sementara Jakup, ia biak persinik, orang rumahan, dekahen ia tading i rumah. Enda me si menjadi perbedaan-perbedaan. Setuhuna wajar kal nge min ndai perpulungen si nikelengi Tuhan, adi i bas jabu dua anak, ya dua perbedaanna, me bage dua sipatna, dua jenisna ras si debanna. Termasuk Esau, walau pe ia rindu atau kembar, berbeda-beda ka nge enda ia. Jadi hal si wajar situhuna. Tapi timbul persoalan ketika orang tua Isak ras Ribka la seri pengidahna nandangi anakna enda duana. E kap si menimbulkan persoalan. La ngadi anak-anak berbeda sifatnya, bentuk tubuhnya, warna kulitnya, dan lain-lain. Itu adalah hal yang wajar. Me bage, wajar. Tapi erkite-kiteken akar persoalannya adalah orang tua si la seri pengidah, seh makana timbul persoalan-persoalan yang baru. I jenda ikataken maka si Isak ngenan atena Esau. Sebabna erkiteken ntabe akapna man bekas Esau erburu. Ya. Jadi lit sada, bagi ningku ndai i bas awal, dia memfavoritkan seorang anak. Ngenan atena, berarti lebih sayang dia, pandangannya kepada Esau i bas ia selaku bapa. Mungkin dengan berbagai alasan, salah sadana erkite-kiteken meriah akapna i bas man bekas Esau erburu. Sementara Ribka ngenan ka atena Jakup. La ikataken i jenda alasenna saja, barangkali erkite-kiteken dia adalah orang rumahan. Biasanya kalau pekerjaan rumah itu identik dengan pekerjaan ibu, tapi pekerjaan nande. I je mungkin lit perasaan lebih ngena ate Ribka nandangi Jakup. Enda me si tuhuna akar persoalenna. La bali pengidahna, la seri pengidahna i tengah-tengah keluarga. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, kai si jadi? Kai si jadi akibat dari perbahanen orang tua enda ku tengah-tengah kegeluhenna i bas keluarga enda? Esau lanai meherga akapna hak kesulungan, ntah pe hak kinituan. Kenca i bas sada wari, sanga itasakken Jakup sitik kacang megara, Esau mulih i bas erburu nari, melehe ia. Janah ikatakenna, "Ntah sitik pangan si megara-gara ena," nina. Nina Jakup njabapsa, "Banci kubereken adi iberekenndu bangku hakndu selaku anak sintua." Janah Esau pe lanai memikirkan banyak hal, "Aku enda enggo metua, mate-matena aku, kai gunana aku anak sintua?" Berekenna demi semangkuk kacang megara. Enda me itukarkenna hak kinituanna, hak kesulungannya. Kekelengen ni Tuhan, enda kerina rehna e me kap erkite-kiteken la seri pengidah orang tua ndai. Engkai makana bage? Esau mungkin tidak mendapatkan pengajaran yang lebih dari kedua orang tuanya mengenai pentingnya hak kesulungan atau hak kinituan. Me bage. La idatkenna Esau, makana gampang dia untuk memberikan hak kinituan e. Situhuna i bas kalak Israel enda sangat penting. Tapi dia katakenna, "Kubereken, sebab aku pe enggo nandangi mate," nina ma bage. "Mate ma aku, kai gunana?" Lanai akapna erguna hak kinituan e. Mungkin kurang mendapatkan pengajaran dari bapak dan ibunya. Tidak mengajarkan mengenai hal ini. Sehingga la akapna penting. E maka si Jakup pe bage. Dia merasa mungkin selama ini sudah tersaing, ya, erkiteken bapana memfavoritkan si Esau, dia merasa tidak ada kedamaian dalam mereka, ya. Erkiteken, ya, mungkin enda hal yang wajar, hal yang alamiah i tengah-tengah keluarga ketika orang tua la seri pengidahna. Barangkali timbul keinginannya, apa salahnya aku mengambil keuntungan dari kai si ipindo Esau enda? Masa mau gratisan lagi kira-kira? Mungkin dia tidak mendapatkan juga pengajaran yang benar mengenai hak guna ngergaken kesulungan kakana ntah pe abangna. Mungkin dia tidak mendapat, sehingga dengan gampang dia mengatakan, "Boleh, kukasih, kubereken enda, tapi berekenndu kinituanndu man bangku," nina. Jadi masing-masing mereka mungkin kurang mendapatkan penekanan mengenai pentingnya persaudaraan di tengah-tengah keluarga, i bas orang tuana nari, seh makana enda si terjadi. Enda lebe si pertama si terjadi. Lanai meherga akap Esau kinituanna, Yakup pe, ya, Yakup pe dengan sangat gampang ia mengatakan, "Ya, adi kubereken enda, harus berekenndu enda." Jadi la enggo pamrih ia, tidak rela, tidak rela berkorban. Padahal seninana me bage, kai kin salahna ndai adi kai ipindo seninana berekenna me bage. Tapi erkiteken bas ukurna kin memang enggo lit pemahaman bahwa la kami seri atena, e maka iasakkenna ka sikerajangenna. Bage me si terjadi i bas keluarga enda. Enda masih salah sada. Adi sigar-gari ka, seterusna, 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 kuakap cerita mengenai Yakup ras Esau enda, Enggo rusur enda sibegi. Terjadi tetap perpecahan, terjadi tetap permusuhan. Enggo ka ndekah makana banci ka ia erdame. Begitulah seterusnya sampai ke keturunan-keturunannya. Enda kerina iakibatkan erkiteken pengajaran tah pe pemahaman i tengah-tengah keluarga yang tidak benar. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, enda jadi pelajaran man banta, sama kana memotivasi kita untuk ngelakoken si mehuli erpala-pala kita sidalanken i tengah-tengah kegeluhenta. Memang adi seri kal ningen pengidah, sama bagi ningku ndai kita relatif, la banci penilaianta bali kal bage. Tapi paling tidak, ya, paling tidak ketika kita sebagai orang tua, ketika kita sebagai orang tua, bali perhatianta, bali keleng ateta nandangi anak-anakta. Artina mungkin adi bali kal ningen pasti ada sedikit perbedaannya. Labo banci seri kal me bage, anak SMP, sada anakta si SMP ras anakta si SD tentu pasti berbeda. Apakah pemberian kita atau perhatian kita atau pendampingan kita seperti itu. Pasti ada perbedaannya. Tapi ula kal sempat la bali kekelengenta man bana. La bali sicidahken uga i bas kita nehken keleng ateta man bana. Atau kita memfavoritkan seseorang, memfavoritkan anak-anakta. Aku lebih sayang sama ini daripada ini. Janah e sicidahken. E sicidahken i bas kegeluhenta. Kita lebih condong pada si A, si B siabaiken. Yakinlah senina ras turang, mungkin genduari lenga kari si dat dampakna. Tapi ku pudi wari enda, mungkin kita kari labo lit masalah, ma bage? Kita kari orang tua la lit masalah. Anakta e bas dirina masing-masing, pribadi lepas pribadi. Enda me kari si turah persaingan, cemburu, iri hati ras si debanna si adi reh belinna ia, adi tertanam e i bas kegeluhenna, ngerehken si la mehuli, permusuhan. Ya, mungkin saja banci ikataken, ya, enda kari faktor pemicu makana rusur ia rubat i tengah-tengah kegeluhenna. E maka marilah perpulungen si nikelengi Tuhan, labo banci bali kal bagi dalam arti kata keadilan menurut persepsi kita, si ilakoken kita masing-masing kepada anak-anak kita sesuai dengan tingkatan umurnya. Tapi bali min kekelengenta. Sama-sama kita memandang mereka sebagai anak kita, sebagai anak yang kita kasihi, tidak membeda-bedakan mereka dari segi kasih sayang kita. Kita sebagai orang tua, ya, si penting adi anak si lit i tengah-tengah jabunta, si enggo ipercayaken Tuhan, si enggo ibereken Tuhan guna sirawat ras sijaga genduari enda, mari sikelengi senina ras turang. Mari sipelihara, mari sijagai, mari sibereken si terbaik ku tengah-tengah kegeluhenna. Mari sibereken, ya, sibereken hal-hal si membangun ia, terlebih-lebih bagi si ikataken i bas temanta ndai. Nikapken generasi arah kiniteken man Tuhan. Sibabai ia tetap erkiniteken man Tuhan. Sitanamken kerohanian, spiritualitas. Itandaina Tuhan mulai i bas keluarga nari. Gelah anak-anakta enda pe paguh kinitekenna. Jenari ia pe tetap i bas ndalanken kegeluhenna. Tetap ijagana hubungan dengan orang tua harmonis, meriah ukur, ya, menghindari konflik, adi lit persoalen pedas iselesaiken, terlebih-lebih hubungenna ras Tuhan, tentuna reh ulina i bas wari-wari si reh enda. Tuhan si masu-masu kata enda. Mari dage kekelengen i Tuhan. Sipuji Tuhan arah ende-endenta, janah i bas kita rende enda, mari sipedalan kari persembahen pengataken bujurta man Tuhan. pedah Tuhan, e me jadi kelemen. Ukuri ras dalanken, tentu dat kesangapen. Pindo kegeman bana, ola erleja-leja. Simpar pasu-pasuna, iberekenNa man banta. Nggeluh ipelimbarui keleng atena jadi seken bujur gundari, meriah ukurna kari. Pindo kegeman bana, ola erleja-leja. Simpar pasu-pasuna, iberekenNa man banta. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man Tuhan, i bas kiniulinndu si isehkenndu tetap man kami. Bujur Tuhan, KataNdu enggo idengkehken kami i bas paksa enda. Kam dage si pengasup kami guna ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Sebagai orang tua, kami tetap menerapkan, mendalanken kerna kekelengen si bali nandangi anak-anak kami, si enggo iberekenndu man kami guna ipebelin-belin kami i tengah-tengah kegeluhen enda. Gelah tuhu-tuhu, Tuhan, kami tetap ngasup guna nehken keleng ate kami nandangi anak-anak kami, menanamkan kedamen i bas pusuhna, gelah banci ia pe bertumbuh berkembang bagi si ngena ate Tuhan. Janah adi kami sebagai anak, pengasup kami tetap ngidah kekelengen si enggo isehken orang tua kami, si icidahkenna tandana maka keleng kal atena kami, Tuhan. E maka ajari kami, guna kami tetap mehamat man orang tua, menghormati orang tua sebagai wakil Tuhan i tengah-tengah doni enda, si merawat ras mpebelin-belin kami. Pasu-pasu kerina perpulungenndu i japa pe ringan i bas paksa enda, Tuhan. Pegegehi kinitekenna, berekenndu tetap maka paguh ras semangat ia i bas ndalani kegeluhenna. Enggo iendesken kami persembahen kami, Bapa. Aloken dingen pasu-pasundu persembahen enda, gelah banci ipakeken guna kiniulin pelayanen i tengah-tengah gerejandu. Aloken Kam pertoton ras persembahen kami, si nisehken kami man bandu i bas Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah perpulungen kerina, salam sehat man banta kerina.